Karbook mohkumani jara Chakma, Tripura, Debbarma, ei Mog, Jamatia, Usoi milaiye chwng 19 dopha joto milaiye tini oro jaga chwng bikhub rally khailaikha. Ang rally o joto phai manjak phaijak, manjak phaiye chwng asa khaiyo je Bangladesh go chini Tripura ni upore ba chini Chakma ni upore, chini Mog ni upore, chini jonojati ni upore, chini Hindu je songkhalugu tongnai rok, borok ni upore je borok akromon, ottachar, nirjaton ba tamo hinai, dorson je ni moto je nekkarjonok je ghotona khai tongnai rokno borok oboisoi bono borok ma yakarnai ebong bono yakarnai bagwi chini Bharat hani je sorkar, ha kotorni je sorkar, o sorkar bo bono masa khainai hiye chwng Bharat hani oro je memorandum no chwng yaphalaikha. Memorandum ya. Oboisoi action bolte oro to kutnitik bhabe oro ma khainai Bharat sorkar, jehetu age bo chini chwng nujak tongkha, parshoboti desh rokno, desh rok bai jokhon omo hai somosya wngkha, jemon Sri Lanka ni somosya ni khetre Bharat borsho oro kutniti kariye, kutniti bai khaiye oro kintu somadhan kisuta khaimangjak. Pasapasi bibhinno rastro bo jokhon eirokom ekta oshanti poribesh srishti wngo, o oshanti poribesh go Bharat borsho kintu shanti ni pokkho hisebe, shanti ni desh hisebe, jot nirapekho rastro hisebe Bharat borsho sob somoi o samungo phai kam khaiyo, hai chwng asa khaiyo, chini wng bepar no bo, wng matter no bo oboisoi Bharat sorkar je khe banainai hiye ang uansukgo. Sir, nini sinimung? Ani bumung khe Damodar Tripura, Tripura Chubalai Buthuni Central Committee ni cashier ebong Karbook Division ni President.